الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله الذي أنزل علينا القرآن. الحمد لله الذي أرسل إلينا سيد الأنام. الحمد لله على جميع النعم الظاهرة والباطنة، الدنيوية والأخروية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت ليلة أسري بي رجالا تقرض شفاههم بمقاريض من نار. فقلت: يا جبريل، من هؤلاء؟ قال: هؤلاء خطباء من أمتك يا محمد، يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم، أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Sebentar lagi kita akan memasuki satu bulan yang mulia, yakni bulan Rajab. Iyanaritu uleng yang engka ri lalenna dijadikan sebagai momen untuk merayakan peringatan peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna koritu ulengnge. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng engka hadir. Ya, riulang-ulang sifemu makkeda iro Isra dan Mi'raj adalah dua kata yang mempunyai arti atau makna yang berbeda. Iyaro riasengnge Isra iyanaritu allalengpenninna, ripallalempenninna ale malebbina Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Harami alladzi bi Makkah, pole ri Masjidil Haram yang ada di kota Mekkah, ilal Masjidil Aqsa alladzi fi Falastin, lokka ri seddi masiji yang kita kenal dengan Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Ya, sedangkan Mi'raj adalah, iyaro riasengnge meraja iyanaritu ripenre'na ale malebbina Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole ri Masjidil Aqsa yang ada di Palestina, riakkai menre Nabitta, ripenre'i Nabitta melewati tujuh lapis langit, melewati satu batasan yang namanya Sidratul Muntaha, yang mana batasan tersebut tidak pernah dilewati oleh siapapun, baik dari kalangan manusia, jin, bahkan malaikat sekalipun. De gaga pura lalo iyaro sangadinna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam peristiwa Mi'rajnya Nabi dari Masjidil Aqsa yang ada di Palestina, menre ri yase'na langi pitu susungnge, menre ri yase'na Sidratul Muntaha, di dalam peristiwa ini ada satu hal yang perlu kita pahami, makkada mammeraje'na Nabitta menre okkoro yase, ri yase'na langi pitu susungnge, ri yase'na Sidratul Muntaha, laisa bi annallaha fauq, de nakkebettuangi makkada iro Puang Allah Ta'ala engkai okkoro yase'na langi'e. Nasaba pura natuttungekki anre gurutta, Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah, pada-padanna gurutta ri Mangkoso DDI, guru-gurutta di As'adiyah, Pesantren Yasrib, napagguruki makkada, "Allahu maujudun bila makan." Iyaro Puang Allah Ta'ala engkai, nayakia de' nakkeonrong. Itu adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, upaggolingi pe makkada mammeraje'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menre ri yase'na Sidratul Muntaha tidak bermakna bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ada di atas. Nasaba magai, Allahu maujudun qabla khalqil makan, iyaro Puang Allah Ta'ala engka mettoni riolo de'napa ripancaji riasengnge onrong. Karena tempat itu adalah makhluk, wallahu la yahtaju ila syai'in min khalqih, sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak butuh kepada sesuatu pun dari makhluknya. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammeraje'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menre ri yase'na Sidratul Muntaha untuk tarimai sempajang lima wettue, untuk menerima wahyu perintah salat wajib. Makkeda anre gurutta, itu sama persis kejadian yang pernah terjadi terhadap Nabi Musa alaihissalam. Iyaro pangulutta Nabi Musa alaihissalam terkenal dengan mukjizatnya, yaitu dapat berdialog langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nakia jangan kita gambarkan makkada berdialogna Puang Allah Ta'ala sibawa pangulutta Nabi Musa seperti berdialognya antara manusia dengan manusia, tidak. Berdialognya Allah dengan Nabi Musa, de' gaga missengngi sangadinna Puang Allah Ta'ala bawang sibawa pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Kita tidak bisa menggambarkan kenapa, mahma tasawwarta bibalik, apapun yang terlintas di benak kita tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, fallahu bi khilafi dzalik, Allah tidak seperti itu. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi lesuki pe makkada, mammeraje'na Nabitta pappada-padai pangulutta Nabi Musa alaihissalam ketika akan berdialog dengan Allah, ketika akan menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa diperintahkan pergi ke suatu tempat, diparentaiyangngi lokka ri seddie lompo yang kita kenal dengan Tursina. Yang perlu kita pahami makkada, Bukit Tursina itu adalah tempatnya Nabi Musa untuk menerima wahyu, bukan tempatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Bukit Tursina onronnami pangulutta Nabi Musa, tempat yang telah dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya, iyanaritu pangulutta Nabi Musa, untuk tarima parentae, untuk tarima wahyue. De' nakkebettuangi makkada iyaro Bukit Tursina adalah tempatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoniro ri wettunna mammeraje Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mustawa itu adalah tempat yang istimewa, tempat yang agung yang telah dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk ripatarimaiya sempajang lima wettue. Laisa bi anna Allah fauq, de' nakkebettuangi makkada iyaro Puang Allah Ta'ala engka okkoro yase. Sining tomatoa malebbikke engkae rimasei ri Puang Allahu Ta'ala, pada-pada to narekko lokkaki ko masiji'e. Lokkaki ko masiji'e nasaba iyaro onrong, iyaro masiji'e iyanaritu onrong malebbi untuk massompa ri Puang Allah Ta'ala. Laisa bi anna Allah fil masjid. Lokkaki massempajang ko masiji'e, de' nakkebettuang makkada Puang Allah Ta'ala ke ko masiji'e. Makkotoro narekko menre'ki ri Tana Maraja, menre'ki ri Mekkah, kita berziarah ke Baitullah, laisa bi anna Allah bil Ka'bah, de' nakkebettuangi Puang Allah Ta'ala engkai ku lalenna Ka'bah. Makkotoniro akkalebarakenna napannessangekki anre gurutta makkada mammeraje'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menre' ku yase'na langi'e untuk tarima sempajang lima wettue, itu adalah tempat yang istimewa untuk Rasulullah menerima perintah salat, tennia onronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu maujudun bila makan. Iyaro Puang Allah Ta'ala engkai naiyakia de' nakkeonrong. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian di dalam peristiwa Isra'nya Nabi, iyaro wettunna ipa Isra Nabitta pole ri Masjidil Haram, lokka ri Masjidil Aqsa yang ada di Palestina, mega ladde ipitaiyangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam peristiwa-peristiwa yang bettuanna mappakatau-tau. Ya, di antara peristiwa yang dilihat oleh Nabi ri wettunna ipa Isra, makkeda Nabitta, "Ra'aitu lailata usriya bi," wite naseng wenni ri wettukku ri pammeraje. Aga naita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Rijalan, dua telluewe oroane. Magi ero dua tellue oroane? Tuqradu shifahuhum bimaqarida min narin. Igoncing temunna dengan gunting yang terbuat dari api. Makkutana Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Niga naseng iyaro wawangnge Jibril? Iya engkae rigoncing temunna nasaba goncing pole ri apie. Makkeda Nabitta, makkeda pangulutta malaikat Jibril, "Ya Muhammad, haula'i khutaba'u min ummatika." Iyanaro naseng fakkatobbae. Itu adalah para khatib, para juru dakwah, para muballigh, para penceramah, to napojie mappangaja pole ri ummatmu Muhammad. Nakia magi pale igoncingi temunna nasaba goncing pole ri apie? Ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum. Alena macca massuroangngi decengnge, macca suro tauwe pegau deceng, wa yansawna anfusahum, nayakia nallufaiwi alena. Bettuanna ada, macca bawammi massuroangngi alena de' napapolei, yakkebbaha bahkan na'udzubillah, dia melakukan yang sebaliknya, sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro nomoro seddi di antara yang dilihat oleh Nabi. Mamuare Puang Allahu Ta'ala, Allahumma ij'alna amirina bil ma'ruf. Mamuare Puang Allah Ta'ala bettuanna nafancajiki to engke mapparentayangngi decengnge, massurangngi decengnge, fa'ilina bih, nennia engka tokki koritu paggufai pegaui. Kemudian yang kedua, di antara yang dilihat oleh Nabi ri wettunna ripa Isra, Makkeda Nabitta, "Falamma intahaina ila sama'is sabi'ah," ri wettutta naseng lettu ri langi mafetue, "ataitu qauman," utakkappo toi naseng, upole toi seddi wawang. Mage tosi iyaro wawangnge nita Nabitta, "butunuhum kal buyut," iyaro babbuana boro pappada loppona bolae. Boroni bawa pappada, Bapak sekalian, pappada nabawa helleng loppona boro babbuata, boro babbuana tauwe, temmaka peddina. Na iyaro nitai Nabitta, "Butunuhum kal buyut," pappadai borona loppona bolae. Ya, kemudian di dalamnya bukan nanah. Aga fale ko ilalenna babbuana? Makkeda Nabitta, "Fihal hayyat," perutnya yang besar seperti rumah itu penuh dengan ular yang berbisa. Nana nabawang ise'na, narekko boroi limatta, boroi ajeta, temmaka peddina. Maga nakira-kira narekko ula mamuso ri lalenna ero babbuana pappada loppona bola. Makkutana si Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Niga tosi iyaro wawangnge, e Jibril? Manakka makko loppona babbuana, kemudian di dalamnya ada ular. Mappebaliwi pangulutta malaikat Jibril, "Akalatur riba," iyanaro naseng tau napojiewe manre riasengnge riba. Jadi itulah orang-orang yang suka memakan riba. Sining tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Agaro riaseng riba? Ya, kaidah dasar mi biasa narampengki anre gurutta makkeda iro yasengnge riba, tungke-tungke appinrengnge yang kita mengambil manfaat dari peminjaman itu, iyanaro riaseng riba. Ya. Contoh praktek riba yang terjadi di tengah masyarakat, tapi insya Allah, de' to gaga idi ko lalenna kampotta di Salaboko, komera usaliweng. Ya, di antaranya, pada-padanna napannessangki anre gurutta, natarangkaki anre gurutta, iyanaritu mappinreki dui 1 juta. Ya, dalam tempo 1 bulan. Kemudian uleppemeng napalesu iyaro to minrengnge 1 juta alebara'na 100 sebbu. Maka yang 100.000 yang merupakan tambahan ri wettunna napalesu duita, iyanaro riaseng riba. Ya, yarega to minreng dui, pada-padanna biasanya kita minjam uang di bank konvensional. Engka riaseng bahasa halusuna makkeda bunga. Minreki dui alebara'na 50 juta, ya, iwaja uleng-uleng setiap bulan itu ada tambahan, maka tambahannya itu adalah yang disebut dengan riba. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian di antaranya praktek riba yang ada di tengah masyarakat, yang ada di luar sana, iyanaritu engka mabiasa massanra tanah. Ya, ko ri kampokku mabiasa engka massanra dare, massanra galung. Ya. Nawerengngi, napinrengngi tauwe dui 10 juta, najamai galunna 3 taung, nala manengngi wassele'na, kemudian setelah sampai masa tempo 3 tahun, ipalesungeng maneng duina ero 10 juta, maka sininna ero wassele'na galungnge nalai, maka itulah hadirin dimuliakan Allah, iyanaro riaseng riba. Ya, iyaro riba maddupa-rupang, engka patang rupa, engka riaseng riba qard, engka riaseng riba yad, engka riaseng riba fadl, engka riaseng riba nasi'ah. Untuk lebih jelasnya, ya, weddikki makkutana ko anre gurutta yang lebih tahu, yang lebih paham tentang masalah ini. Narimakkonaro yello ri Puang Allahu Ta'ala, Allahumma kfina bihalalika an haramik, sarekkoammengngi nawerekki dalle maega sehingga kita tidak butuh lagi kepada yang praktek-praktek riba seperti itu. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro riita Nabitta. Kemudian yang ketiga atau yang terakhir yang dilihat oleh Nabi di antaranya adalah engka to seddi wawang naita ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iyaro wawangnge ireppa-reppa ulunna. Kureppa si matu ipakkalepu si, pura si ipakkalepu, ireppa si mappakoro mattaru-taru, de gaga cappa'na, de gaga pajana. Gangkanna makkutana si Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Niga tosi naseng iye wawangnge? Makkeda pangulutta malaikat Jibril, "Itulah golongan orang-orang yang malas makuttue papolei sempajang lima wettue, sempajang waji'e." Jadi de'pa ipatarimayangngi Nabitta sempajang lima wettue, ipitang maemenni paccallanna ri wettunna mopa Isra, de'pa nammeraje Nabitta, sudah diperlihatkan siksaan bagi orang yang meninggalkan salat lima waktu. Narimakkuannaro sining tomatoa malebbikkeng, peristiwa Mi'raj ini, ammerajekenna Nabitta, iyarekkuero majjello'i saisa bettuanna ri arajangenna menunjukkan keagungan salat lima waktu. Nasaba sininna parentae natarimai Nabitta okko lebo'na linoe, sangadinna iyaro sempajang lima wettue, Rasulullah diangkat ke suatu tempat yang mulia, menre okko ri yase'na langie untuk ipatarimai sempajang lima wettue, iyarekkuero majjello'i menunjukkan betapa pentingnya, betapa agungnya yang namanya salat lima waktu atau salat wajib. Narekko de' iulle papole pale, nasaba iyaro sempajangnge tabbage duai, engka sempajang sunna, engka sempajang wajib. Ya, iyaro sempajang sunnae mega ladde rupa-rupanna, kurang lebbi 40 rupa-rupanna sempajang sunna. Engka riaseng sempajang sunna tahiyatul masjid, mappakaraja masiji, engka riaseng sempajang sunna qabliyah, engka riaseng sempajang sunna ba'diyah, engka riaseng sempajang sunna tahajud, sempajang sunna witri, sempajang sunna isyraq, sempajang sunna duha, sempajang sunna awwabin, salat sunna tasbih, tarawih, mega ladde rupa-rupanna. Narekko de' iulle papole maneng iyaro sempajang sunna atau kita tidak bisa melakukannya sama sekali, aja' na yolo. Yang penting iyewe sempajang lima wettutta e, aja' lalo de' tafakkedde'i. Nasaba magai, ini adalah yang wajib. Iyaro riasengnge wajib, idza fa'alahul mukallaf yanalu thawaba, narekko ifapole lolongekki appalang, wa idza tarakahu yanalu iqaba, narekko itettangngi ero sempajang lima wettue nasaba wajib lolongekki dosa. Iyamo sempajang sunnae denre, man fa'alahu yanalu thawaba, narekko ifapole fale lolongekki appalang. Wa man tarakahu la yanalu iqaba, narekko bettuanna de' yulle papole, mungkin karena posoki pole galungnge, posoki pole ri dare'e, na de' yulle massempajang duha, de' yulle moto massempajang tahajud, de' to nacallakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian iyaro sempajangnge de' namasussa. Onro nalloretta Puang Allah Ta'ala papole sempajang lima wettue, de' yulle tettong, weddikki tudang narekko malasaki. De' yulle tudangnge weddikki lewu, de' yulle lengengnge weddikki titti. Bettuanna ada makkeda Puang Allah Ta'ala, "E atakku, aja' lalo na de' mutettongengngi sempajang lima wettue." Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai penutup, engka seddi haddese'na Nabitta makkeda, "Man tarakas shalah," nigi-nigi tettangngi seddie sempajang, "hatta madha waktuha," gangka labe'na wettunna, makkeda Nabitta, "Udziba finnari hukba," maka orang tersebut disiksa di dalam neraka lamanya adalah satu hukub. Iyaro yasengnge satu hukub di dalam bahasa, secara bahasa itu adalah waktu yang sangat lama. Akan tetapi di dalam hadis ini Rasulullah memberikan batasan makkeda, "Wal hukbu thamanuna sanah," iyaro seddi hukub iyanaritu 80 taung. "Wassanatu 360 yauman," lalenna naseng tassitaungeng Nabitta, 360 essona. 360 essona, jadi seddi sempajang itettang aroki pulona tau ku lalenna ranaka. Sementara makkeda Nabitta, "Kullu yaumin kana miqdaruhu alfasanah," natassiessona ahera pappada-padai 1000 taunna wettutta tuo ri lebo'na iye lino. Narimakkuannaro, tapakkedde'i sempajang lima wettutta, tapakkedde'i sempajang lima wettutta. De' yulle ku masiji'e, insya Allah jamai ku bolata, intinya aja' lalo tatettangi. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم.